Tip. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau. Qu'on se le dise au fond des ports, dis au fond des ports. Il naviguait en père pénal sur la grande mer des canals. Il s'appelait les Copains d'Abord, les Copains d'Abord. Ces flics tu es net, merdit-il, c'était pas de la littérature. Non, déplaisait au jetteur de sang, au jetteur de sang. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants salauds. Oh, mais les amis franco-démons, des Copains d'Abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et pollux, des gens de Sodome et Gomorre, Sodome et Gomorre. C'était pas des amis choisis par Montaigne et la Boétie. Sur la ventre, ils tapaient fort, les Copains d'Abord. C'était pas des anges non plus, l'évangile. Il avait parlé, mais dit sa mère, tu vois dehors, tu vois le dehors. Jean-Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie. Le credo, le confiteur, au Copain d'Abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui venait car. C'est eux qui le montraient le nord, le montraient le nord. Il était en distresse, que leur balance des SOS. On aurait dit les sémaphores, les Copains d'Abord. Au rendez-vous de bons copains, il n'y avait pas souvent de la peine. Que l'un d'entre eux manquait à bord, ce qu'il était mort. Mais jamais, au grand jamais, son trou dans l'eau, il se refermait. Après coquin de sort, il manquait encore. Des bateaux, j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui était nul le coup, qui n'avait jamais viré de bord, mais viré du bord. Naviguait en terre panal sur la grande mer des canals. Il s'appelait les Copains d'Abord, les Copains d'Abord.